Gyda'r raglen fan hyn yn y gegin gyda Lisa. A rhywbeth bach melis, pwdins da ti'n un, dy fe? Ie, cacen siocled, dwi'n yn gwell na nawr. Dim pawb yn hoffi cacen ffrwythau yn y dolyg, wyt ti? Ie. So, Fi yn. Ond Ond mae lot o blant falle ddim. Rhaid fi feddwl fan hynny. Newn ni feddwl am y pobl sydd ddim, felly mae hwn falle yn rhywbeth addas ar eu cyfer nhw. Felly, i wneud y sbwng yn y man cynta, fi'n defnyddio peiriant heddi, ond fi wedi dangos cymaint o weithio o'r blaen, chi'n wneud e gyda llwy bren a bowlen o'r un mor rhwng. Bôn braich. Ie, yn gwmws. A mae'r plant adre o'r ysgol ar ôl heddi ydyn nhw, rhan fwyaf. Mae'r ysgol yn gorffen. Bod hwn yn rhywbeth iddyn nhw i wneud hefyd. Felly fi wedi curo'r menyn fan hyn, a fi'n mynd i ychwanegu siwgr caster, siwgr euraidd sydd gyda fi fan hyn, ond neu siwgr gwyn arferol y tro yn iawn hefyd. A wedyn, just curo hynna at ei gilydd, ac ychwanegu 4 wy. Felly mae gyda fi 4 fyna, just dewni hwnna at ei gilydd, tymed bach. Beth sy'n bwysig fan hyn yw bod y siwgr yn diflannu mewn yr menyn. Fel bod na ddim unrhyw darnau o siwgr ar ôl sy'n mynd i galedu falle yn y gymysgedd. Wedyn, ychwanegu'r wyau. Nawr, dwi wyau a menyn ddim yn gyfeillgar iawn. Maen nhw yn edrych fel petai nhw'n gwahanu yn yr bowlen. Felly, unwaith mae hwnna'n digwydd, wyt ti'n stopo? Dio ddim problem o gwbl, nadi. Beth fi'n credu yw bod y braster sydd yn yr wy a'r braster y menyn ar wahanol tymheredd, ac felly dyn nhw ddim yn cyfuno'n rhwydd iawn. Lot o... Yn y Saesneg... Ie, a tyma, maen nhw'n defnyddio'r gair curdled yn Saesneg, ond mae hwnna yn rhoi'r argraff bod e wedi troi, ond dyw e ddim. Na gyd yw e bod e ddim wedi cyfuno yn iawn. Ffrindiau mawr. Dyn nhw ddim yn ffrindiau. Felly mae'r blawd a'r coco gyda fi fan hyn yn mynd i ddod â'r rhain nôl yn ffrindiau. Gallwn ni godi fe fel yna. A wedyn ychwanegu hwnna, a mae hwnna yn sbwng siocled arferol. Os ych chi am ychwanegu glaseiddiau arall fel enghraifft siocled wedi toddi, llwch chi ddefnyddio siocled mint wedi toddi, siocled oren wedi toddi. So tipyn o wahanol, ti'n gallu newid y siocled, mae hwnna wedyn yn newid y blas. Neu, wrth gwrs, gan bod i yn nadolig, ychwanegu to rhyw liqueur fach, coffi hyd yn oed. Erbyn hyn de, sa siwr? Mae'r yna, just afal yw'r hynna. Mari'n barod yn barti. Mae'n brawd y gwein ar bobl. A maen nhw wedi oeri tymed bach, ond maen nhw dal i fod yn eitha ffein. Ond mae yn hyfryd. Felly, symudwn ni hwn mas o'r ffordd. Wedyn, mae eisiau coginio hwn. Mae hwn yn ddigon ar gyfer un sbwng weddol o faint. So fi wedi gwneud e fyna mewn 2 gwahanol rhan. Newn ni dynnu hwnna i ffwrdd. Ac mwyn arbed i bopeth i stico, mae tin gyda fi yma yn rhywle, mae fe. Mae'n popeth dati. O, ffindo fe yw. Ie, nid iawn. Mae rhain yn ddefnyddiol iawn, ond i chi yn cael yr ochr, yr siap hyn ar ochr y gacen, sy'n neud ei ddisgwyl tymed bach falle yn y niben, neu hyd yn oed yn disgwyl fel petai wedi dod o siop, a dych chi'n mynd moyn ar ôl mynd yr ymdrech. Felly beth dwi'n neud, yw torri darn bach mas, mae'n help mawr, fi wedi defnyddio un o'r rhain, a maen nhw ddigon rhad, cadw 2 dolen fach mwyn gallu codi'r gacen yn y pen draw. A llwch chi ddim eiro fe gyda menyn, neu mae gyda fi un o'r sprays bach yma fan hyn yn glo iawn os ych chi moyn arbed amser. Tips bach las i'n datel, na fe? Ti'n wastad yn cofio amdano? Mae hwnna'n safio lot o amser. A wedyn, i jyst mynd i dipo hwn mewn wedyn. Bydden ni, fel arfer o'r gartre, bydden ni wedi gwneud hwn mewn i 2 gwahanol dyn. So newn ni hanner mewn i fanna, fel yna. A wedyn osod e yn y ffwrn, dim ond am ryw 35 munud, gwres tua 180, achos bod chi'n gwahanu'r gymysgedd yn ei 2, mae'n coginio lot yn cyd na bethau'n un dwfwn. Felly, symudwn ni hwnna mas o'r ffordd. Wedyn, y llenwad. Nawr te, chi'n cofio gynne, fe rhydon ni mas o nwyd, yna pan mwyn ffili cael hwn i ddechrau. Ond ar ôl i ferwi fe, os ydy'r camera'n gallu gweld hwnna, mae'r lligeiron bach yn torri lan yn darnau bach, Na fe, coni. Oeddech chi'n gallu gweld e fyna nawr. Mae'r nwy wedi bod gweithio dyn ni nawr, mae'r pethau wedi gweithio. A beth dwi'n mynd i wneud, fi wedi prynu potyn o saws lligeiron, a os ych chi moyn, sy'n byd yn bod ar wneud ni, llwch chi ychwanegu pethau ychwanegol, llwch chi ychwanegu sydd oren, neu llwch chi ychwanegu, os chi moyn estyn y tin tymed bach, ychwanegu peth o hyn eich hunan, a osod e mewn fel yna, a wedyn mae gyda chi blas yr oren, etc. mewn fan. Felly, bydde hwn yn ffordd dda, Lisa, i rei falle sydd wedi prynu sawl pot neu wedi wneud gormod o saws cranberry i ddefnyddio fe wedyn fel jam, yn dyfe? Ie, yn gwmwll. Lle bod e'n mynd off, neu wastraffu fe? Ie. Defnyddio fe yn y gacen, gyda hifen ia, gyda granola yn y bore, gyda iogwrt, gyda uwd. Gallwch chi ddefnyddio hwnna fel rhywbeth i felysu unrhyw beth. A'r gacen wedi codi, Sdim byd yn bod o gwbl a'r torri i dope i ffwrdd fel hyn. mwyn cael ochr gwastad. Mae hwnna'n gorfod mynd yn rhywle.
O, yn ein dwylo ni ac un ceg ni, siwr fod. A beth dwi'n neud fan hyn, gosod y saws lligeiron fyna, bydd i chwipo Neis iawn, lan diolch caws meddan, i felysu fe gyda bach o siwgr eising fel hyn. A wedyn, na gyd ni'n mynd i wneud, os chi am ddod i bach fwy o flas to, bach o sydd yn ni'r triple sec neu rhywbeth fel yna, brandy, mewn yn y gacen. Os gobeith am flas bach, Lisa? Os. Newn ni gloi. Fel hyn, fi'n dod i hwn ar yr ochr arall. Dwi'n mynd i wneud ffys mawr fan hyn. Nefnwch chi ddim yn cael blasu. A wedyn, dros y top, bach o eira. A gyda fi lligeiron wedyn, sydd wedi gorchuddio mewn siwgr. Ni ddod i ar y top fel yna. Hyfryd. Reit, darn bach i gloi as yn bosib, Lisa. Mae'n edrych mor ddeniadol fel Yep. yna, yn dyw e?